lamsago haina hai ani khajani takho te bukhok sungna Faringka jeng tini elamba kathani kokthai na khnalayana tini ni elamba kathani kokthai ongkha Japhania chapter 2 verse 1 to 3 Ola sima krei da farok norok thansa ongoi kothong laisidi nok barbai gunda kobon rajak teikhe norei rohjai asini subrayongni hot bhai jolima norokni sakao klai phayasini tei subrayongni jolima salnini sakao sokphayasini hani o bebak borok koinini rok norok bini dagima rok tei samung khlaidi sutrang khe tei koinini khlai tongdi abo haikhe nung subrayongni a jolimani salo tongthai manna phano tongo kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtei chung jotoni sakao kaitor katal khe hamari khlaitheng amen